Jakhong pu niphai 21 arni KSA Thomson Rongpi aro atum pen 64 angdeng KSA amahang kethek arni Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along mesen pen katalon pon abirta nangle. Kedamtang ningkan 1959 aningkan Jakhong pu chiklo niphai 21 arni Dilaji Lower Primary School alongsi chedonsar pen KSA amahang patheksi song kapachariji aphan kalitang Pratap Chandra Tokbi maiphu lapen kalitang Gandhiram Timung aphan kongchunbang anparta bang 15 aphan KSA klembang ingvai pon pen song parja ponsi prekjam atum arpu nangchari bom vangbomsi pining ningkan 2023 aningkan anke Karbi Lo Charli Asong arta ningkan 64 nangplengtanglo. Adap apor maiphu Thomson Rongpi arideng pensi KSA alama ingthur ponlo. Alangli pen mei chari ponsi alohi kapachini apor ke KSA bidisar Laichan Engleng pensi apor enpon. Bangso amei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Board Chairman atum lapen pinnang an kethe keding atum chetongdun. Mei along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon ateng ke, ningkan 2024 aningkan angbong Lumding Road along KSA ahem kimi kekim patangsi ingpu ponji pusi lamthe chechak pon. Mate Karbi Student Association amahang kethek atalon along, ini alisa government. Lasi kami ada macam tong. Ini ada, ini bintang kami Karbi Lo Charli Asong along. Ini awali ma bang ini kami. Central Committee along ada, Committee along ada, lapen ke Sub Central Province Karbi Anglong setani divide. Lasi neli pini dak pini arni abang ke 21 July achiklo abang ke labang ke Karbi Student Day pusi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen neli ok pon, Karbi Anglong Autonomous Council a calendar along kami ada abang ke neli lasonsi ipon pusi neli pini pangdak pon lo. Pini abang ke dak Bodo atum aphan ST Hills status Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke. Lasi, laso abang ke nelitum ke aphrang pen thamkhe, neli CEM dobom pen thamkhelo. Lapen ya laso ajoine si aphrang neli EM hana, alangtum laso pinpul nang ajoine pen alangtum srot promo pa. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tame, nelitum Delhi along tame nelitum all party pen chelang pen nelitum pinpul along kita. Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum japon Tribal Affairs Minister along tame. Lapen ke Chief Minister along pen batai batai lo laso kita pakai. Luar tame, mereka tame, Karbi Anglong Autonomous Council pen kaike tame, lapen karjap politik, kaike la chikoi do, lapen ke un-an budi sore ke depan, Hemprek hang asong atum ke kaike tame cherap chitu do, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen tim kan pen, mo, aphrang Prime Minister, Manmohan Singh, lapen puro, lapen CM under, non la Prime Minister aphan, Congress aphan, betai ni, lapen border issue kota balik tu all party kota itu hang chingvai sai pan neli lasi Karbi Anglong arat kedo-an chini na ini life ahil ka chini muktu na nelitum common issue abang ke chisorsa se jati Hemprek pen chenglok, border issue pen chenglok, Orang avarsai pen chenglok, all round development asai angdeng an ke ning isipet pen si ilitum hanglangji, Karbi Anglong arat aphan ilitum chokri an ne. Lapen ke kechok kechok an ilitum chepekeng pon si sai angdeng kedo-an ilitum klem pon. Ya. Thomson. Office abang ke nelitum mo ning 2024 among bek. Sitame lo kacharli avarsai abang ke kepapli asonsi dolang apotsi lo kacharli kepaphrangdunji aphan. labangso kabor-i along Karbi Lo Charli Asong sitame ajat tum chibu. Pini laso arni pen sitame nelitum cheparai ponlo. Pini laso adim along jasemet pet border abangke 13 April 1951 halaso demarcation atengsi dothip nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong. Pini Boro Realty Accord, Boro akhei aphan ST H status ta kipi ponji pu alanglitum kehang. Halaso abangke KSA pen abangke la kroi-un-e pen athe alanglitum ke STP lo pusi isi akhei pen, isi ajati pen abangke hini hini ahormu ke-enjoy labangke nelitum kroikre. Laso apotsi laso anparta alanglitum abangke nonke ST H ke latum ke hanglo seta latum ke Sixth Schedule abangke latum kroikre. Halaso apotsi dak ke kachetonte ta do apotsi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke Realty Accord clause ke abangke nelitum ke kroi-un-e abangke. Non Karbi Anglong along ilitum kachethan, kaike kachethan do. Ilitum Article 244A ba Hemprek alam ilitum kachethan. Hemprek pachunji pulote dak kachingthur nangji pu alam chethan. Pini kachingthur abangke Karbi Anglong along isi isi steps by steps ke nangchingthur bom bang bomlo pusi theklong. Jasemet pet sports anatthu. Jasemet pet stadium amokha abangke Karbi Anglong along kimi kimi stadium theklonglo. Matha un-e pin a-stadium ta ilitum pini ke Karbi Anglong along ilitum theklonglo. Ahomosti tin ta ilitum theklonglo, kepatang un, patang un-e hala le kaprek part seta ladak kekim kecheng pon, halaso kecheng pon ke abangke ilitum team Karbi Anglong aphan choro pe un-e. Labangke ilitum anuttin sitame kechokche along kejongdun anparte, kebor-i along ke-support dun, kebor-i along ilitum kecherapdun halabangsi kenang. Kadokave pini solangdo arat kami. So adim along chingthurlo pulote non isi isi college mokha, universities mokha ta vangji alam non klangbomlo pusi. Laso adim along arnisi Karbi akhei along universities kenangji an, college kenangji an, ba kachingthur ko-an ma nangji, laso hai kar amo mokha itum dak si setup dolaplo pulote Karbi Anglong automatic Hemprek kemanji along do pusi ning kethe do, non team Karbi Anglong kadokave cherapdunlo pulote, ning isi pen itum unitedly arjapdunlo pulote Hemprek Article 244A abangke Karbi Anglong Dima Hasao apharman chun pusi pini nelitum theklong.